Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Jafar Rizky dari kelas 2MB dan rekan saya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rizky Fadilah dari kelas SXMB. Jurusan Teknik Mesin. Teknik mesin merupakan bidang keilmuan yang mempelajari prinsip dasar fisika untuk menganalisis, desain, manufaktur, dan memelihara sebuah sistem mekanik. Pada abad ke-18, setelah terjadinya revolusi industri di Eropa, teknik mesin mulai berkembang sebagai suatu ilmu dan semakin berkembang seiringnya pesat perkembangan ilmu fisika pada abad ke-19. Ilmu ini terdiri dari sejumlah cabang ilmu, yakni pengoperasikan mesin-mesin produksi baik mesin manual maupun mesin CNC, mesin bubut, mesin press, mesin skrup, mesin bor, mesin gerinda datar, mesin gerinda poros, mesin gerinda potong, pengasah alat-alat potong, mengelas dan fabrikasi logam. Peserta didik juga dibekali dengan pengetahuan membaca dan menggambar dengan teknik manual. Meski menjadi jurusan yang tidak difavoritkan, jurusan teknik mesin memiliki tingkat persaingan yang sangat tinggi dengan tujuan mencetak lulusan yang memiliki bekal dasar teknik yang kuat, sehingga lulusan teknik mesin mampu merancang, membuat, menggunakan, dan mengelola mesin dan sistem yang berkaitan dengan permesinan. Untuk itu, dasar matematika dan fisika harus kuat apabila ingin memilih jurusan teknik mesin.